Khumbuka yino nga buli ndalo khuba khwetsile ni khukhwiyika bibindu bibatsaka byesi masaba neshelo nini sili sifukhu she bakelema khuli khulomo ye bakelema bekhale umukelema wekhale lukayine aba umukelema ofwana arye umukelema umulosi ukhondekeresa khumbuka yino namwe lukayine umukelema umuwangafu nokhuba bakelema nabo basonzola bikuka byabwe nabalomani khuli ni umwana umutswenge shiswa khwabanga omanya uyoyo umwana umutswenge omwene wekimiko mbawo ta paka khumiko lukayine manyikirano awo umwana umutswenge bona lukayine ngwaminawo umwana umukhana umutswenge oyo lundi wabanga atsowa wekela umwana bona wama khumiko kirano bona watsa weshenda ipaka watabula lukayine khumiko kiba 17 namwe 17 akirikarawo awo umwana nebona lukayine naye wasorolekha wekela lukayine umukhana umusorolo wesikhana isi khwanga umusoro wesikhana uyoyo niye lukayine wama mumiko 18 bona paka wekhenga wabanga lukayine atsa watabula mumiko 53 oba na kirano oba kataru nebona lukayine warurawo waba lukayine wakendele mubukhana ebona lukayine osisororisyo abo umukhana sikinda isi khubwade umukhana sikinda abakenda mumiko kyesi khubwade umusoro umukhana wesisorori abo umukhana sikinda wasyambile bulayi kuka oyo namwe kukhukhondekeresa mwe namukhana khondekeresa umukhana sikinda shesho bebule besinangala shola kimyaka 30 awo watsya umukhasi mwamuri umukhasi awo bari kirobona omundu bari bona wekhasa bukhasi wewe omwana omukhana ngala wola kumiko 30 namwe 35 khunina angaki uba wekhasile bukhasi uba omukhasi ari wekhasile bukhasi wewe obona lukayine omwana omukhana oluri manya lukayine khuloma khuryo ewe wamunyisile hemanyisa uba wabele mu miko kye bukhasi wekhasile bukhasi wewe lukayine unangala wama mumiko bona 30 wakenda ibona wekhasile bukelema omukelema bari omukhasi watsile wabelenga wengila mumiko 400 yobo olumulosi bebulebe ulumulosi abi wakhaba lukayine nyina abona lelo bari mutsa mweyakha lukayine kiminwa kino mweyakha bibindu byenye bye basonga ebyo watsa wabukwa litsune wabanga lukayine opaminga waliyusa wariramo lukayine tsingondo tye tsingali tsingene uramo ulumulosi ela ngo khondekera sinengo ni kimyaka 40 khunina ewo bomulosi ukhakatsakakho lukayine wabanga nowilanga uri lumukhana namwe lukayine uri sese uri ndi umwana aa lukayine uli mundu umulosi bona kimyaka 40 bona lukayine ibona watsya paka watsya bona lukayine watsya manya lukayine ngwekela umulosi unang'ala wabanga okhangaka mumiko 90 manya 7 manya 8 wekela kukhu isho sinamukane mbasuzile mbanya umundu umukelema atsowa arye wola arye wakamawa are khumbuka yino ngo wamanyile ngekhenga ni khandi khondekeresa wakhwamanyoliwa uli mubana banuna kamabele umwana umutswenge namwe uli mumukhana namwe uli mumukelema na bukelema namwe lukayine uli umwana yeso wankhuri sikinda namwe uli umulosi omwene manya suli sisimanya ta lwakhuba bakelema simbola kimiko kyenywe kimitufu yoshamanyikhana ne omwene obwo akimanyile mumwoyo kwowo akhaba kundi saba amanyile so akhwabanga omanya kuka nakhalomba kuka kukhondekeresa ari bebule bekhale khokho ndi khutsa khubanga ndima mbenga lukayine mbirebweni mbengenza khulomo ya umukelema khale khokho abo mukosewe lukayine aba amwamba aryena ndi khutsa khwikala senge namwe lukayine kukhu mbenge ndekela babana besikhana babenga mmanya namanyine khumbuka yino khamurekeresa ngeno mandi abana besikhana mwarekeresere muli tsingo tsenye mbawo mwana utsile bulekeli oba oli mwilekelo lya nasambu mwabina muli secondary oba oli mwilekelo lya namarome namwe mwisenyisilo uli ingo okhorekerese nakhalundi Elgon FM wakhwabanga weka bindu bino kumukamba bibenga bikhuyeta atobenga omanya shesi wakhwamanya nga uli umwana wesikhana abekhale khokho ngabe umwana wesikhana wasitwele bukhana omukhana bukelema wetsile mumikosi khusonzolile abe omwana oyo lukayine satse wabanga lukayine akhuba omusorolita abe sibawatsakao ta. Abe bebule besibatsakawo tawe, akhali nabelenga nakofule ndi umusakhulu busa nolile ndi nindi khwibona bifukhu bino. Ne khali akhene esi nabela musoroli, isi nase nabela abe nase nga naluka ene nase bakhana, nase abe sinabela musoroli, abe simbonatsaka ibindi sibatsakawo tawe. Abe omwana omukhana nga watswele ango, abe kukhuwe namwe lukeno watswele ni mawe, amulekela sindu sikibole khulima kumukunda bule khulima embako. Abakho amulekela ari kukhu namwe mayi nga watsile mungo mwo musoroli wase wakha wamanya khulima embako, wakha wamanyore kamatore kano karori, wamanyore mwoko mutekhori, wamanyore busima bwe bulo ikinginya ukifukori. Ngwamele khufuka busima buno ikinginya wambola ari manye buno bukhomba buno umuwori ubufuluka mubene mure khukhupa. Mwakana lukana mwambasa burebonyi muli bakanda bubuki khubufuluka wabanga lukaino bura lukaine wamwabwanga lukana bunyo warambisa tsingeli tsifana tsili bubuki bwesi khulanga khuri buyu mubene muli bubuki fumisi masaba ubo buyu nyuma benelelo mwa lukana lwabakwa mukhanwa muli bubuki wabanga lukaino omulosi busa khulekela ari umulosi ulekela umulosi ukholekela byesiheno mebi walomari wewe nga lukaine watsile khubanga wingila inzu iyo musoroli nenga lukaine omusorola akhulanga papwe basi akhulanga akhaboli khokhola sina silekhe ari wewe ari lukaine unangala khuba lukaine okashamori khutsa mbere murukelewa mubene mwakala lukana murukelewa unangala wabanga okashamori manya lukaine uli khofwila khubanga ofuna umwana omutsuwenge. Ino mandio ibona omukhana wamanyesakhe manyisa bona wamunamuna. Ino mandio ibona omukelema okhondekeresa bona wamunamuna ngeno mandio iyo mwakimanyise kene bengengi Paulo keno mudamanyire mwamanyire isakhe manyisa. Wala mari we ulukana ngana wabango ubanga lukaine ububila umusetsa wowo nga lukaine watsile khwaisa tsikhafu wabelenga lukaine akashamile satsile khubanga ayisa tsikhafu wakashamile iwe wobenga lukaine ubanga lukaine ubao ukwatsikundu ukwaluka nekileki utsa khubanga lukeno mulolelesa akendele ulukhokhola lukene sisindu sibi buno babaso balosinga balekela abana babwe ngeno mali simanya bifukhu bino ngeno mandi balosinga khamundekerese muri bibindi bino mubola khabana benywe. Umulosi wabanga namwe mayi alekela omwana omukhana ari wakhawatsa kametsi ari wakhawatsa kametsi lukeno osita lukaine esongwe yino ari wetuyokhamu ari wetuyokha esongwe yino watse lutsi ari wata kametsi nangala wakhatuya sina wakhatuya omundu wakhatuya khanyunyu manya lukaine khali khapa litungu namwe khali khufura kumulusi ari wakhalola uno ngana walola yori manya lukaine inyungu iwanukha namwe esongwe wanukha wekhupasi lukaine wetsa busa samanyisa kenyungu ne amanyisa manyine bebule bebindu bino mwakhamaga manyumure balosi bekhali ni basakhulu aye barambisa tsinga tsia khukanikha meso omwana omwesikhana namwe esoroli wabangeyika amanyisa ari wewe omwana omukhana ukhakilasa manyile nga watsile lutsi bebule be ishabusebele utiye bisoroli utiye ni bakhana abana nabo lukene baloba khubanga lukene batsile khutaka kametsi bali khwinyani bisoroli iwe nga lukene wekhale nga watsile kametsi wakane khukanikha ni bisoroli byakhutikitile lukaine byabelenga bekhuwesisa sisombo bebule bekhale khabe kuba kumusilo abe kuba kumusilo omwana omukhana khubanga lukaine waisile sisombo sheango ngewewe usili khubanga lukaine utya khukhwalikha mungo bakhuyile bari ukhwalikheta bakhuselele ta busima saba siene simatsonga khukhuselela bakhuselele abe wewe kukhu abe nga waisele ango abe kano korrawo abe lukene kana witsile si wikile si utsila khombi abe buli mundu ukana khukhala kumulindi etse wewe ku etse wewe alomari uyuyu ari lukaine kuno ari kuli kuna shombe ari kuno ari kwaesela ango ari kwasalila ango ari khala mukuwena kumulindi nono ari ane lukaine ari imbone bula imba luyesi imanyise basoroli ari lukaine ari kuno ari kwaesela ango ari lukaine ukwa ukotsa khwe kunya khuwaileyo namandi khamurekere sibe bulebi umwana weselango lwe khuba bakhasi balosi ni bakukhu abenga bakhwikhasilasi bakhubolele bari lukaine nga abe khokana khubangorero umukosi wo kamatore khusani namukhokara ari usasula kamatore kano bulayi busa ari wabanga lukaine ari wakhuwele embululu. Ari bunano wamurere embululu ari bona khino ari nga nobe nga lukaine ari nga nembululu yeyo ari ube nga okisasula. Inoma ndio khenoma khusasula bebule besili khenoma khuwanda kamamulolo lukanda khemanyisa mwabene muli khukhwawula ulo lukanda khukhusasula kamatore. Khusasula lukaine arusila sisasi wasasula khulanga musima sabe shino khusasula kamatore. Wakhurerera imbululu imanga fingene wakhulomana arino ari wewe ari nabutiti ari namwe wewe ari nandawo. Munyile kamasina kese masabe sekhenanga akobe bulebi ari namwe wewe kituyi ari amba lukaine litore lyobengo ulyawula muno ari efwe balosi khwekhale mubiliko byefwe khwekhale asi lukaine khuloleleno iwo bakhuwa litore lyakhukhasa bari usukana otsie bukhwaliro sili mwana mufwiti. Nelelo lukaine mbu lyakhukhasile khubanga lukaine ukyawula wasasule khuchisasula iwewe ubosili umwana mufwiti. Manya omwana wose teduyu umwene ari bado abolisile lisima saba nalibili uyo omwana mukhana oyo manyakana khutsenzu abe khunywa khwamwalikela bona khwamulamo khuri ari imbulu yokhukana kyawule tedi khukana kyawule no lukaine uri atsa khukyawula ari alila khutsa khusasula ari yamukhasa imbulu baleba yaangala ku imbulu lingene bebulebe isi iyangale ngene kamatore kesi masaba akolero nakhakena singabona tembona kimusindikhe kya basungu isi mubyala ni bibindi ne imbulu masaba ebulebe abenga yangale akhabesa omusakhulu busendi nisinginyela ikana basorolinga bapolo base bano namwe babana basorolinga babwayo bano nese omusakhulu singinyala simesere abo mukhano bani kamani kamene mukhumbesu bango rambisa wabango asula usasule khu imbulu yeno ngwasasule lukaine likala likibole likala lya khabili lukaine khwakhwila khwakhura khulusisi khwarokho bulo khwanakhupya lukelo bonende umulosi busano nakhuloma ndi ingwe yakalama yamala bulo nandi nakhuboleno ino mandilo mena khupya lukaine lomembo ofingene siba nakhupile mumoni ubengo manya umwana buso mufwiti wareba arikukhu alukane buno alomori ingwe yakalama yamala bulo alukholoma binanu neshisikene sisonzole khumbe ota neisonzo alukaine inabalukaine ndekha mbakhenganikha lukaine manya bumasalo kunda abenga akhoma nenge nomandi basakhulu bamanyile ino mandi balosi bamanyile akhali byana bititi bikhananga bitedi bino byana bifwiti bino sibili khumanyite netorebe kukhuwo ulomori lukaine mbono musakhulu weswa aloma khumbe ari ingwe yakalama yamala bulo ali khamanyisa sina aloma lukaine khuwa bulo aloma ariyo lukaine ushano babona tsikhumbo no bebulebe bawula tsikhumbo tsino osha lukaine tsili tsaangale bulayi isho tsiamba bulayi bari wakanonyala enzu ne lukaine onang'ala wabasu lukaine babiso khokhola tawe bambari wewe usili mwana mufiti balo sisi bakama busawo tawe bakhwila khwikela lilindi mwabene muri interview sino mane fumosi masabe balikela watsi wakhukelasila mukunda wakhola mari kukhware bukana alukane limano uwo khupasi imbwa busori upemba kobona lukaine kamakhono kesuta busa aruyoyo alukaine asili khumanya lukaine khutya munzu ta umulosi wakhutsa khwikela lilindi ukhola rubole bebulebe ulumukelema lukaine sikinda ulukhokana khwingile inzu wakhura lukaine khubulari ula wakhurakho bulo kamatere walomara ari bulo buno anawele lukaine umukhana wase yuno ari manya lukaine naume yuno namwe lukaine umukhana wase manya namasaba yuno ari khwamwele bulo ari khokana khwamiselemo busuma bwe bulo no wamanya bulo na butandi khorie unabangose soria khuna khulwelo unabukulorie unashorie unabufukorie na busima bakhokane kinginyono khuli basakhulu busa banamanya khwekhale basakhulu manya isinane namwe manya balosi manya bongele khumanya babandi manya barano ni basoroli khukana okhufukile busima khuliye khumanya bwe bulo buno iwo busima bunang'ala bwakhukhasa khwakhuwele lukaine khufuke busima busa khububonenga buyile bule busa kinginye sekhukanamo bufwabiriramo busima bwakhukhasa manya wafuka kamatobondo Yino mandi kamatobondo muno mukhana warebano ari wesabona wabanga lukaine ambole bese khali khumanya kamatobondo nibo busima bububanga lukaine wabufukile ne buli kimitsi busa kimitobondo babusa lutonda khibusa ikyo kyabe lukaine wo mwana omukhana kaba kamakela kakhukhasano. Abe akhaba lukayi ne basakhulu betsile khukhuselela ne babele nga bariyo tsikhafu, iwewe abe khubukula omukhana ukundi musuka shefwe, khwaba nga khuroyo iwe waba nga lukene wekhala, khwakhuwamo lundi lukene likhengo litwela. Manya likhengo mwabele muli kumwiko, nga likhengo lindi lyabele nga liwa ne khwawukha kalundi kamakela, lundi byawukha byesi khulukhuluma ebyo, lundi khwakhuwamo lukayine likhengo lilindi. Paka ligambila paka omwana omukhana oyo kila obona khalekho abe umwana omukhana abe atabula 34 nangaki newabanga ingila inzu. Silinga bifukhu bino utsa khutya akhana busa khekimiko manya lukaine manya kekamakhengo manya 22 mubene muri kimiko muri kimyakha mubene mwakana lukanda lwabako khululimi muri kimyakha mubene muri kimyakha nafufu masabe khale khulangaza kuri kamakhengo kekamakhengo manya 30 kari nakhalama 3 nabona omwale wefwe ali ni kekamakhengo kali 12 bari naye wakhwalikhile inzu bebulebe nawukana aloma nanebona kamausuno oyo abo omwana wewe sabenze napa tsimimbo abe natimisa bebulebe bibindu byesi namakhuluma ebyo byatsewa.